Suda pe hamu parumaen. I do, Amang, sada songon nangkin i. Na marhua do hamu ison? Naeng manuan cabe, manuan sangge-sangge. Boi ma i annon. Ah, aduh, manuan, manuan inna hamu. Emang hua? Ai cangkul do itiop hamu manuan inna hamu. Jadi molo cangkul hutiop. Ai ro naeng manuan cabe, naeng manuan sere, angka dia ma annon na boi suadon ison. Ah, ndang dapot. Ndang dapot. Ndang dapot, ndang dapot inna. Ai molo cangkul nitiop. Ba manggali i do. Manggali. Ene sangka hamu na naeng mananom au dison. Ai boasa gabe songon. Naeng manuan do, ndang na mananom. Molo manuan, inang, manang na manuan gadong, adong ma aha ni gadong. Molo naeng manuan cabe, adong ma bibit ni cabe. Olo kan na so hubuat dope. O cangkul do itiop hamu, mangalobang do, manang na manggali. Manggali, nam si manggali. Ndang na naeng mananom au dison, Amang. Ai aha do inna muse mananom, mananom. Manuan do ison, ba manggali inna hamu. Nai. Ai antusi hamu do na mananom. Mangkubur do mananom, sabotomu. I do, i do, manggali inna hamu. Molo manggali, na mangkubur sikuburon di, au na naeng manuan do. Nga kubur ma ho si ho. Da so dung ndang dapot hea hatam. Boasa gabe amakku? Hamu ma hukubur. Nih, sai au inna kubur. Ndang hea dapot pangkataionmu. Ndang hea dapot. Hea dapot inna. Da so dung ho hubereng. Sai hamu do salah pengertian. Sai hamu salah pengertian. Hamu salah pengertian. Na so hea do dapot pangkataionmu. Marhua hamu ningot cangkul itiop hamu. Manuan. Iya, naeng manuan cabe. Molo dokkon hamu manggali haroa, boha haroa. Manggali aha au? Manuan cabe. Molo manuan cabe, bibit ni cabe ma nian itiop hamu. Olo kan sada dope na hubaen on ni. Age sai mangalo. Da so hea do dapot hatam da hu. Sia mangon. Roa mangon tu son na naeng mangalo ibada. Mangalo ibada. Da sai marpilitan do hamu. Age mangalo ulaonku do hamu. Ane ngototoanmuna do au. Boasa au mangototoi? Sidi da na hototoi hamu. Husungkun ma jo hamuna. Aha. Marhua do hamu ison? Ba karejo nian naeng manuan cabe ni, naeng manuan sangge-sangge son. Ndang dapot, ndang dapot, ndang dapot, ndang tingkos hamu, ndang tingkos. Ine tutu. Asa ine tutu on inna. Boasa keberatan hamu hudokkon songon i? Ai cangkul do itiop hamuna, ndang na bibit ni cabe. Ai kan molo manuan cabe ingkon tiop do cangkul. Boha roa sampolhon on tu toru. Da so dung sai hubereng. Ndang hea dapot pangkataionmuna bah. Age jo boha. Mangantusi. Iba hamu songon i. Molo pok hamu ma, oi do inna hamu ma nian sa. Sai molo pok hamu. Molo au ma nian cangkul i do tor hutanom nama hamu. Hamu songon i. Bah, naeng mananom au do hape bah itiop hamu cangkul on. Sai molo hubaen so manggali au. Ning hamu pe batuk-batukon. Batukon ma molo dung matua. Nga hatop hamu naeng tanomon hamu bereng. Bah, hubaen ma hugali. Nga siap hamu tanomon. Sabe, sabe. Kasi hamu. Laho hamu. Bah, laho hamu. Ah, laho hamu ah. Sepa. Mangalo ulaon hamu. Mangalo ulaon ma. Jor-jor hamu le. Alai molo pamusung-musungan hamu do hamu ma sai na jadi biro iba. Marbada huta hubereng. Bah, sai marbada hamu do buat bada. Marhua ma amang songon matua amang sama hamu lamu. Ndang hea dapot, ndang hea dapot pangkataionmu. Wah, ma hamu. Lungun na iba. Tahe ba lungun do ba, amang. Marhua do hamu songon amang malungun-lungun. Aha i? Ah, na parumaen ba, angka na masa on. Aha ma i? Taringot na di hita na parumaen ni. Tapanuli Utara. Humbahas. Tapteng. Tapanuli Selatan. Ah, ngeri bah. Bencana i do maksudmu? Olo parumaen. Bah tutu. Ngeri na i ate. Na bereng ma parumaen. Ndang na lungun rohangku bah. I ma da amang. Alai songon on do parumaen. Bah. Sian na uju i nga huhatahon on. Masalah i ma angka tombak on. Dohot angka hau. Alai sipikir jolma i do haru asal na hupandokkon i ma hau puti i. Panas do i na ningku i non. Molo pala do musim lugu ni ari, ma hatop ma marsi aek baenon ni. Alai molo pala do musim udan, ndang adong na boi tiopon ninon. Oh, ah, te, ndang tarhatahon parumaen. Jadi boha ma baenon amang, ai nga malo angka na sigodang hepeng i. Ai i do nian parumaen, na hudokkon disi tung na malo pe nian angka sigodang hepeng i non. Ba unang ma nian hau putik i dibaen. Dipaulak ma hu hau nangkin na parjolo i, pinus, makadame, dohot simartolu ningku do. Na unang ala marroha nuaeng. Ah, dung saonnari nigopa-gopa ma sude. Ai ndang dipikir parhepeng i amang, na penting imana tambar tana. Ai na so adong do lungun rohana mamereng angka manisiaon nai. Anggo lungun rohana ndang baenonna songon i. Ai ulah ni halak i do sude na masa i. I ma da, ndang tarhatahon ba. Sude ma sursur dolok holan ala ni ula-ulana. Holan lungun di ahu do hape on. Nga hudokkon na uju i do. Da, asa dirimangi. Sesa adong ma manuan hau putik i keseluruhan, markisa pe ndang laho tubu be nga ningku. Alai ndang adong pikiri. Sai tumbangi do sude, sai tumbangi. Tehe. Izin, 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 inna ma masalah izin di negara-negara on. Nga nidokkon, molo tung pe adong izinna, ingkon ditelusuri do, benar do, adong do persetujuan ni sian hukum setempat. Alai sai jua di angka na mora i ma, holan ala ni hagetekon on. Ah, i do ai, asa tambar tana. Ndang dipikiri ngolu ni jolma i. Tole ma, tole ma parumaen, inong i ma i. Ndang tarhatahon ahu be parumaen. Be i ma da, ba boha be do heon nama. Alai marroha ma hamu sude mamereng na masa on. Unang bereng hamuna nisuarahon, dipikir hamu do haroa na si, ah, tehe, holan ala ni ianggap hamu do na so mamanghelai iba, ndang ibereng hamu, nisuarahon na tingkos i ndang ibereng hamu. Nga memang, unang pala sitangis be amang bah. Olo bah, lungun do parumaen. So na ibege halak i amang tangis. Tole ma, tole ma parumaen. Jam ma amang. Olo parumaen. Sai hurimangi jo angka na masa on parumaen.